Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti i Luka a ngan pasarihnak a mi hlekhatnak kan zoh si ahcun Jesuh nih mithi a thawhternak kong kan hmuh. Luka ngan pariat a ngan 40 sawma tiang na rel si ahcun Jesuh nih mithi a thawhternak kong kan hmuh ṭhan lai. Johan a ngan hleikhat na rel ṭhan si ahcun Jesuh nih Lazaruh a thawhternak na hmuh lai. Cu thawhternak kong he pehtlai in Jesuh nih zeiruang dah mithi a thawhter lai? Hi hna pathum hi a nung a thawhter hna a si. Minung nih kan lung a fian khawhnak hnga ding ca le Pathian thlarau le kan thlarau ai tonnak kan fian khawhnak ding ca Jesuh nih mi a thawhter hna fate taksa in nunnak a thawhter hna fate thlarau le nunnak he kan cawnpiak zungzal. Luka a ngan pasarih mei le kan na rel si ahcun numei nu fate kha a thawhternak kong kha kan hmuh. Cuka ahcun numei nu a fate kha a neihchun te kha thih tikah Jesuh nih a thawhter i cu fate cu a hung nun tikah Jesuh nih zeitin a um ti? Cu mi pa cu mi numei nu fapa fate cu thihnak in a hung tho tikah khan a holh e, a thaw a chuah i a holh e ti. Nehemiah nangmah le keimah hi kan thaw kan chuah caah kan holh caah maw kan nun? Kan nun caah dah kan holh i kan thaw kan chuah ti hi kan i hal ta kan mai na. Kan Bible nih kan cawnpiakmi cu cu thihnak nih a tlaihmi nuhmei nu fate cu Jesuh nih taksa nunnak a pek ṭhan tikah a hung tho i a thaw a chuah i a holh ti kha Bible nih a cawnpiak cu si. Cucaah nihin ni ah kan chim lengmang mi Eden zawtnak ruangah Adam sualnak ruangah mi vialte cu Pathian nih ai ṭhen cangmi thlarau lei ah a thimi kan si. Mipa pakhat thawng in vawlei ah sualnak a lut i cu sualnak nih cun mi vialte cu a chiah dih cang hna ti. Cucaah mi vialte cu an sual dih cio ko i Pathian sunparnak cu an bau dih. Sual man thihnak a lutmi pakhat hmanh kan um ti lo. Thlarau lei a thimi lawngte kan si, kan taksa cu a nung ko, kan thinlung cu a nung ko, kan ruahnak cu a nung ko. Sihmanhsehlaw kan thlarau Pathian nih a kan pekmi cu pehtlaihnak cu a rawk cangmi thlarau lei a thimi kan si. Bible nih thihnak phunthum a kan cawnpiak i nunnak zong phunthum a kan cawnpiak. Mi tampi nih cun thihnak phun nih nunnak phun thi a lawng ah kan ruah tawn i kan Bible hi kan rel lo i kan Bible kan zoh lo i kan duh Bible na rel lo caah si kha. Mathai nan pahnih ka rel man. Kum thum tong ngakchia ti hrimhrim ai ṭhen lo kha. Sunday school ka rak cawn tuk cu ka thi a lut tuk cu. Keimah nih Bible ca ka rel hlan ahcun ka theih peng. Nichuah le mifim pathum an ra i laksawng an pek ti kha ka rak i zum tuk. Bible ah pakhat na um lomi kha ziah men na kan cawnpiak hna ka ti. Ziah men Bible ca rel hna kan cawnpiak hna ka ti. Cucaah u le ka nau hna, ka nu le ka pa hna, kanmah tin Bible he rel tu nau si ka ti cu. Kum thum tang ngakchia thah hna ti zong um lo, mifim pathum an ra ti zong um lo. Kan chim fawn hna lai lo, a bung le cang zong nanmah te ka rel te. Cucaah kan theihnak le kan muhnak in khuasa ti hlah usih kan ti cang nak kha. Zan mui hi a tei dengmang cang, ceunak chung khuasa cang hlah usih kan ti nak kha. Taksa a nungmi cu chaw lo kan in kho lo cu. Si lo maw? Kan nun ca kan thaw kan chuah cu na thlarau kha nun taktak si ahcun thlacam lo nung kho lai lo. Mi tampi cu oi lai thlacam thlacam ah nan ruah. I lai thlacam thlacam ah nan ruah. Kha khat cu tawan a ya tuahmi nan si. Daniel cu nikhat ah voi thum kheng te a rian chiah tak in Pathian sinah thla cam ti. Nang teh na innpa na sak thlang caah, na unau caah, na fanu na fapa caah, na pastor te hna caah hin nikhat ah voi zeizat dah thla na cam? Nikhat cu kan chim hna lai lo. Zarhte ni rawl man hi a fial bak nan fial hi. A kan thawk a chuah hi na thlarau a dam taktak a si ahcun, na thlarau a nun taktak si ahcun Bawipa sinah thawchuah ding a si ta ti fiang. Luka a ngan pasal pariat ṭhiamṭhiam mi 45 in 50 te hong na rel si ahcun Zairu fanu a thawhter ṭhan nak kan hmuh. Zairu fanu te thimi ka thihnak in Bawipa Jesuh a thawh ṭhan tikah khan ngakchia cu a hung nung i zeiti rawl pe rawl ei se ti. Hallelujah. Rawl ei ca maw na nun na nun ca rawl na ei? Na nun ca rawl na ei mi si na fiang maw? Na taksa nun ca rawl na ei mi si. Ngakchia pa te a hong thawh Zairu fanu hong thawh tikah cun Bawipa nih a nung cang rawl pe cang ti. Laimi belte to ko kan rak hrut pah le kan nu le kan pa hi khuachia vangrai rak zummi rak si hna kaw Thlan khur ah thlan thlan ah lungton ah mithi pa a rau thlan ei te seh tiah fu le mithi nih ei kho an ei ca nung hna seh law mithi pa kan thi hnga lo kan bar chih hna hnga kan ei ter hna hnga ti. Asinain a thimi nih cun an ei kho lo. A nungmi lawng nih rawl an ei cu kha a nung cang hi rawl kan pe u ti. Nang teh na thlarau a nung taktak. Ka thlarau a nung na ti le Bible ca Pathian bia na nunnak hi na ca pa ma na si kha. Na van rel le tlang thum na van rel. Ah, thaizing ca ka rel ṭhan ti. Si lo maw? Rawl a ei lomi ngakchia khi nan um bal hna lo maw? Rawl a duh lomi ngakchia cu nu le na nan thei ko lo maw? Nan fale rawl an duh lo khi te nan um. An ke nge te an paw puar ngai an lu ṭhang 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 le te ṭih an nung rawl a duh lomi ngakchia cu an ṭhang sual tikah ṭih an nung tuk. An kum upa ma ṭung le an kal kho ti lo. Rawl an ei lo caah an ṭhang ti lo. An lungthin a ṭhang, an lu a ṭhang, an ziachiat te rawl an si. Kan pupa tawn hna. Si lo maw? Nu le nih fa kan hrin i kan fale rawl an ei ti lo i si lo maw? Kan fale rawl an ei ti rawl an duh ti lo an ṭhen lo si ahcun kum thum a si zong amah tia, kum nga a si zong amah tia, kum hra a si zong amah tia khi si seh law cawi thlir hau peng seh law puak peng hau seh law ṭhang hlah seh law nu le pa ca lung a thei taktak si. Kha fate zohkhenhtu dingah a nu maw a pa maw a u maw ni chiat te rian tlai lo in um hau hnga. Ka chim duhmi cu a hringtu nu le pa ca lung a thei pan sang a si. Nang zong ka thlarau in ka nung na ti ṭung i thlarau in hrin ṭhan na si na ti ṭung i rawl na ei lo caan a ṭhang bal lo i an hringtu Bawipa a lungre thei tuk cang. Na ṭhang ṭung lo le na ei peng ṭung cu na ei ṭung lo le na ṭhang ṭung lo le na lungfim ngai ṭung na theihnak nih le na zoh khawh ah tiah sai na kho tiah na ruahnak nih le ka chim ti lo nan ruah ei mi nih le hi zat te nan kai le kau pi nan aa fawn. Cucaah a nungmi cu rawl an ei ti. Bible ca hi voi zeizat dah na rel? Bible ca tang voi zeizat dah nai bai? Tampi ka nolh ti lai lo, caan ka ngei lo caah. A donghnak bik ah Johan in hlei kan mi 39 ah kan rel si ahcun Lazaruh thawhṭhannak kan hmuh. Lazaruh hong chuak tuah a ti. A zeidah kong ka chim lai mu. Lazaruh hong chuak tuah a ti. Lazaruh cu a ruak tuamnak kuang chung a rak chuak i zeiti kha Phei u law kalter u ti. Hallelujah! Phei u law kalter u. A ṭemṭawntu vialte ka phei dih u. Zeiruangah a nun cang caah zeidah tuah cang lai? A cawlcang cang lai. A nun caah a cawlcang cang lai. Cem hau ti lo. An ṭamnak vialte kha a nun cang caah a cawlcang lai caah phei u law kal seh a ti. Hallelujah! Cucaah thlarau nunnak a neimi hna cu peknak le misual rianṭuannak lei an kal i Mizaw ca an kal i thongtla ca an kal i an nunnak hi Bawipa ca an cawlcang cang. Nang cu na thlarau a nung tuk nain let pei na ṭhut caan a sau tuk sual ahcun na poi lai. Nang teh zei ah dah na cawlcang ve? Khrihfa upa, pastor nu upa, kum cu zat ṭam cu zat a ṭuan tinak caah cun kan ti hna ko.